Nyob zoo, kuv yog tus Hmoob los tim Meskas los. Hmoob Amelikas mas los rau tej no sov npaum li cas los tseem hnav xam kus thiab, tseem hnav lub niag no thiab na. Ua Hmoob Meskas, kuv yog Hmoob Meskas, ces khaub ncaws no mas yuav tsum yuav hnav peb teb chaws lub caij txias txias xwb na. Tab sis peb los rau teb no na, vim li cas peb thiaj hnav lub no? Tshav kub, ntuj yuav hlawv peb cov taw nqaij mos mos ntawm no, peb hnav no tiv thaiv tshav ntuj kub xwb, nws tsis yog ua zoo nraug li. Yog yuav xav kom zoo nraug ces yuav tsum hle lub no na. Yuav kom zoo nraug ces yuav tsum hle lub no. Yog es muab pov tseg nrad li no, no mas thiaj li yog Hmoob tuaj txog rau teb no, teb chaws npab noj npab na kev fawm npaum xeev nab pas mas yuav tsum no, lub tsho khuam tseem sov heev thiab. Yog yuav kom txias tshaj yuav hle lub no thiab. Lub no, vim hais tias lub no los yeej sov yus thiab, koj tsum hle lub no pov tseg tib yam thiab. Tseem hle pov tseg tas lub txoj hlua no sov caj pas kawg nkaus thiab, vim hais tias rau teb tshav ntuj kub heev, es koj tsum hle txoj no thiab, hle nkas las vav thiab, hle txoj no pov tseg thiab. Ces mas zawm caj pas thiab, koj tsum daws cov no thiab. Hi hi. Li no mas txij yog cov neeg nyob pem toj siab hnav xwb, tsis ntawd yuav tsum hnav lub ris luv luv no xwb thiab. Yuav tsum rau khau khiab xwb no khau tawv dub thiab. Yog li ntawd, peb los tim ntuj tim ub los ces peb hnav cov khaub ncaws no, mas tsis yog hnav zoo nkauj zoo nraug li na, peb hnav no mas hnav tiv thaiv kom tshav txhob kub xwb, pom caj npab dub tag li no vim peb los ua si rau teb no lawm xwb. Tiam sis yog peb vov no tag li na, dawb cuag poj niam caj qab xwb hos cov yawg. Pais, qhia li no xwb os.